Tere tulemast tagasi meie kööki ja teeme täna tortillasid või noh, takode sisse võid samu asju panna 100% mitte midagi autentset, full mingi Tex-Mex Eesti versioon, aga lihtsalt mingid mõnusid asju, mida rulli keerata. Teeme kõigepealt sinna vahele praeseeni ja selle jaoks lõikad seened, kuidas on hea seent lõigata? Lõikad tal ühe külje ära, lased tal kukkuda siia ja vaata nüüd, nüüd ta püsib püsti ja nüüd on ta jube mugav lõigata. Eks ole? Ja teen kõikide seentega niimoodi ootan, kuni pann läheb kuumaks, paneme vahepeal kaamera kinni ja tuleme tagasi siis, kui neil on aeg minna panni peale. Kus mõni hetk pann on kuum, paneme seened pannile ja panen neile väiksed tükki võid ka, et nad tuleksid mõnusamad. No see oli liiga väike, vabalt teisele püsike see veel. See on vähe nagu head maiku ka juures. Ja nüüd ei juhtu paar minutit midagi muud põnevat kui see, et ma segan neid seeni siin, kuni nad on ilusad ja krõbedad sarnased kartuli ja muu asjaga ma panen talle soola ja pipart mõne hetke pärast, kui nad on kõik ilusti rasvaseks saanud ja kõik valmis seda endasse võtma. Ja kui tahad, võid panna veel õli või rasva juurde, aga jooksustega ei pea, siia sai juba küll. Ja nüüd praen neid siin mõned minutid, paneme soola pipra ära ja paneme selle saatel kaamera sisuliselt mõneks hetkeks kinni, sest mis seda seene keerutamist ikka vaadata. Ehk siis sool pipar. Ja nüüd praen neid siin, ma ei tea, mõne minuti selgi, kui on valmis, selgi kui meeldida, et paneme kaamera käima siis, kui on valmis ja räägime siis järgmistest asjadest. Tagasi ja möödus kuskil 7 minutit ja seened on päris ilusad, ma jätan veel siin jahedam, ikka ta ei ole jahedam siin poole, sõnaga mingi nõrgema kuumuse peale veitsaks veel käima. Tulen siia poole kööki, teeme järgmisena meie liha ja ma pärast kohe räägin kõikides asjad, mis me sisse panen, aga enne kui me saame panni peale minna, me oleme ära lõigata sibul ja küüslauk. Sibul üsna tavalisteks mingiteks kangideks keskele triib sisse ja lõikad ära, kanda, seda kollast jämedat osa sa ei taha süüa. Küüslauk noal puruks ühe korra läbi ja ma kaadri taga teen seda üle nüüd sibula ja küüslauguga ka, korjun need seened sealt kokku ja tuleme tagasi kaameraga siis, kui on aeg hakata meie liha tegema ja siis me tuleme tagasi. Oleme tagasi ja seened on kokku korjatud, pann on kuumas nagu lubatud ja räägime siis, mis meie liha sisse läheb. Kasutan kodust hakkliha, traditsiooniliselt tehakse veisega, aga võid teha ükskõik, mis kalkuniga, millega sa soovid. Siis nagu mainitud sibul ja küüslauk, siis vürtsköömen ja suitsud paprika, väga olulised. Selle jaoks on tegelikult poes mingi maitsaine seguga olemas, aga seda ei ole üldse keeruline ise teha ja see tuleb palju parem. Ehk siis need asjad, siis chili helbed ja cayenne pipar, et oleks mingisugust teravust veits, siis pune ja siis mingisugust tomatikaste, et kasuta jumala eest purgi oma, aga mul on juhuslikult minu pitsateost siin täpselt ideaalselt alles. Igal juhul hakkame otsast asju panni peale panema ja vaatame, mis sellest välja kujuneb. Lähme kõigepealt oma sibulaga ja et asi saaks mõnusam, siis ilmselgelt natukene võid ka, mitte üldse palju. Ja nüüd üldse kaua, kuna mu pann on tuli kuum, siis ma ei lähe üldse kaua nende sibulate kuumutamisega. Seega nad rasvad läbi, nad hakkavad väga ruttu läbi paistma ja me ei pea üldse vist
pausi sisse tegema. Sest nemad on kohe teemad, võib vaja kuidagi nii avasid. Mis see tähendub? Eemalde peal mine küle. Hoba, norm toode. Panen selle korraks kõrvale. Nüüd oma sibula, mis on natukene värvi saanud. Nagu sa saad aru, pann oli kuum. Tõmban kõrvale. Ja panen siia oma hakkliha. Võtan oma relva ja natukene segan teda laiali. Ta tuli vaakumist, siis ta on selline suht sihke, aga sellest ei ole probleem. Tood põhimõtteliselt sibulaga tagasi, pöörad ja lõhutada. Ja ma arvan, et seda meil ei ole vaja näidata, aga nüüd järgmised paar-kolm minutit ma lõhun ta ilusti lahti ja siis vaatame edasi. Ma olen oma liha nüüd ilusti laial lõhkunud, nagu sa näed. Ja nüüd kuskil 5 minutit praen seda siin ja ütleme, siis kui sulle tundub, et ta on minuti pärast valmis, siis hakkame lisama siia igast muid asju. Eks siis aegajalt segades kuskil 5 minutit mõnusalt oma liha pruuniks ja paneme kaamera uuesti käima, kui on aeg temaga järgmiseid asju teha. Möödus umbes 5 minutit ja liha on selline, et mulle see värvi poolest juba täitsa meeldi pakkumise asju juurde panema. Küüslauk kõigepealt. Ja panen mõned chili helbed ka kohe ära, sest neil saab vähe võtsil lahti käib. Mulle hea toode. Nii, ma ei katsu nüüd mitte palju panna, mul on kombeks üks testiga üle panna. Segan need korra sisse, aga kogused 300 grammi hakkliha peal on panin ühe sibula ja kolm küüslaugu küün. Ja neid kõik ülejäänud asju kuskil teelusika ümber, chili helbeid asju vähem. Aga nagu maitse järgi, tee üks kord ja proovi ja siis saad teha, kuidas sulle meeldib. Paneme siia nüüd oma vürtsköömeni. Tuleb siit midagi, tuleb küll. Palju on üks teelusikas. Siin tim. Nii on üks teelusikas, ma arvan. Siis paneme suitsutatud paprikat. Seda võid panna natuke rohkem, ma arvan. Võibolla 2 teelusikat. See on hea asi. Sai normaalne. Siis ma teen jääga, et sellest tuleb üks pikk saade. Siis panen oma pune. Siukse mõnusa raputuse. Korras segan, et midagi põhjas temaga ei juhtuks. Ei juhtu, kõik on ideaalne. Kus ma pooleli jõin soola pipart, ma ei ole veel pannud. Neid ei unusta mitte kunagi ära, sest maitsetu toit on rõve. Üks kõik kui palju muid asju paned, kui seda soola üldse ei ole ja midagi soolast ei ole, siis ta on ilmselt rõve, sest sool on maitse tugevda. Kes mul veel panemat on? Cayenne pipar on panemat, paneme teda ka, siukse mõnus rapp, seda ka vast tervet teelusikat ei taha. Oleneb kui vürtsine meeldib. Ja vist on kõik sisse saanud, ma tahaks öelda. Ja kui kõik on sisse saanud, siis paned ühe sellise väikse koguse oma tomatikastet ja siis ühe väikse koguse sama palju kui tomatikastet vett, et ta lahti lahjendada. Ja siis sellisel mitte väga kuumal, et ta läheb korraks väga vesiseks, ma segan ta kõik ilusti kokku ja siis kaua ta mul läheb, ma arvan, kuskil 10 minutit rahulikul kuumusel kodistan ta uuesti tihkeks tagasi. Siin on praegu palju vett, keedame selle vee välja ja maitsed kokku ja sellest saabki meie liha. Igal juhul umbes 10 minutit rahulikul kuumusel
ja teeme varsti mingid ettevalmistus edasi. Ma vahepeal otsin mingid uusi asju. Paneme korraks kaamera kinni ja tuleme mõne hetke pärast tagasi. Umbes 5 minutit on nüüd viimasest peatusest möödas. Päris palju vett on juba läinud, aga ma tahan seda veel tihedamaks, sest mida paksem see kaste seal ümber on, seda vähem jookseb mööda kätt alla pärast ja see rohkem jääb su rulli vahele. Siis lõikan veel mingid asju, ma panen sinna tomatit, mis ma teen, lõikan tomati pooleks, lõikan südamiku välja, kuigi nii väiksel võibolla ei peaks. Ja siis ütleme, et teen ta mingiteks kuubikuteks ja siis sibul. Ma tahan võimalikult õhukesi, nii õhukesi kui sa oskad sõrmega, muud kui nihutad vaikselt millimeetri kaupa, nuga on terav ja lased siit äärest. Kui need läbi paistavad, siis on jumala hea, need on pärast saad mõnusalt laotada, on täiega mõnusad. Lõikan need ära. Praen oma liha edasi ja siis varsti on aeg hakata midagi kokku keerama, ma arvan. Oleme tagasi, jah? Nüüd mu liha on valmis. Miks ma pliidi peale halu panin? On sellepärast, et ma tahan oma liha tõsta nõrguma. Või mitte nõrguma, aga nüüd kui siin on mingit üleliikset rasva või midagi, mis ei ole ära sidunud, siis ma tahan, et ta jookseks pigem välja kui mu rulli vahele pärast. Ja nüüd teeme oma kettad soojaks. Mina täna teen, eks ole, sellise tootega. Võid seda sama liha panna takode vahele kuhu iganes tortilla krõpsel peale. Aga kuidas ma need soojaks teen, on nii, et mul on see küpetus paper, mida ma teen märjaks, kui pitsu pilti. Läbimärjaks ja siis raputan, pigistan selle vee välja. Tulen vaatama, kui ta on märg, sa saad aru, siis ta on hoopis teissugune, ta läheb täiesti nagu pehmeks. Siis võtan oma ketta, et nii palju kui me täna sööme, me vist sööme nii palju. Panen need siia sisse ja ilusti keeran nad siia ja lähen nende kahju ja nüüd nad ei taha üldse nagu küpsetamist. 5 minutit tahavad ahjus, et nende see vesi, mis ma siia paperisse panin aurapleist läbi, nad lähevad mõnusaks ja siis on aeg hakata ehitama. Igal juhul ma panen need siia ja paneme kaamera isegi võib-olla 5, võib-olla 3 minutiks kinni, kuni nad on valmis ja siis hakkame ehitama. Möödus 3 minutit ja paber on kuiv, see tähendab, et kettad on valmis. Ühele kleepud vets, paber küll jõuvitavad kummas. Igal juhul võtan ühe selle. Nüüd ehitada võid, kuidas tahad. Mina asja laupäeval tekis vahepeal riivitud juustu ja praetud peekonit juurde. Ei ole ilmselt väga keerulised asjad, mida teha. Panen põhja, natukene juustu, mingit sedarilaadset kasutan mina. Siis laotan siia veidi peekonit, ütleme nii palju. 2 taldrikut, siis lähen lihaosakonda. Panen sellised tublid kopatäied ja ma ehitan oma rulli keskele sellist teatavat ristkülikut, nagu sa näed, umbes selle kujuga, mis mul see asi pärast tuleb. Neid saab igat pidi rullida, mulle meeldib niimoodi. Ütleme, see on esimeseks küll. Pane vahele täpselt seda, mis sulle meeldib. Ma teen praegu ühe sellise, et ma panen siia ühe hunniku sibulat. Siis ma panen siia ühe tomatid, feta juustu tahaks ka, aga mul vist ei ole seda. Siis panen siia natukene hapukoort ja siis lõpetan selle kõik ühe näituseks ühe salati lehega, et ta mõnuselt niimoodi kinni hoiaks veits. Nüüd keeran alumise serva peale, siit sõrmega aitan, keeran ühe serva, sõrmega aitan, keeran teise serva, võtan kätte ja löön selle endale näkku. Kaamera peab suht ruttu kinni minema, mis see läheb koledaks, aga
Nii olegi midagi rääkida, see näed ise. Ja kõik on nii mõnus, üli lihtne. Pane täpselt sinna, mida sa tahad. Lõika laua peale valmis. Pane kõik muud. Söö, naudi, tee, see liha on üli mõnus. Ma ei oskagi pikemalt rääkida. See kõik sõike asi. Taakode vahele, pane täpselt see sama. Teen teile süüa ja ma nüüd sõin see ära, ma ei vitsi rohkem rääkida. Aitab, aitab.